Monsieur Ait Menguellet. Ini-aɣ-d kan, amek i tettwaliḍ lmatch akini? Lmatch akini, JSK contre. Normalement, c'est kan nerbeḥ, inchallah. Ad nerbeḥ waḥed 4-0, 4-0. 4-0. 4-0. 4-0, ad markin akk yiwen yiwen. Ḥaca Aouichi. Fiston. Kan ur ttmarkin ara wigad. Fiston, lukan ad imarki, c'est ad imarki, c'est l'USMA. Oui. Ah, lukan yebɣa ad imarki, mana ad imarki. Yesɛa l'avantage ad imarki, mais imarki ara. C'est dommage. Inchallah, c'est kan ad nerbeḥ u ça y est. Yella wi ara tsellmeḍ lɣerba neɣ ayen ara? Ah, nsellem akk ɣef Leqbayel complet. 48 wilaya, ddunit merra nsellem akk fell-asen. Tanemmirt. Parce que win ifehmen taqbaylit ad tt-ifhem. Aql-aɣ d-nsellem fell-awen. Tanemmirt. Merci beaucoup. Tettwaliḍ lmatch akini? Normalement, lmatch-agi d ayla-nneɣ. Normalement, Tizi Uzzu, 3 points-nneɣ. Ṣafi, lmatch-nni iɛeddan, akken i qqaren, bnadem mi bêtement kan kan, normalement, ur nettara ara. Sincèrement, wallah, ma leɛben. Ur wala ara nekki, wala ara, personnellement, wala ara lɛeb-nsen. Ur leɛben ara bien. Ulac, ulac, mazal txuṣṣ JSK. Qqaren kan JSK, mais ilaq ad nili sincère. Oui. Ad tt-nettwali tebɛed. Xas akka attan la deuxième, mais pour moi, ur tqenneɛ ara. Wallah. Txuṣṣ aṭas, txuṣṣ aṭas. Mazal. Txuṣṣ aṭas, aṭas i ixuṣṣen. Surtout l'attaque, txuṣṣ. L'attaque, le milieu-nni d Ghabi. Semḥ-asen, ad aɣ-semḥen kan, mačči d racisme, ajwar kan knu si lberra, mačči d kan plus. Normalement, ajwar si berra i d plus, nekni hna nwala. Ouais. Mada bihum lmerkin, amek ttwaliɣ, inchallah, ma bɣiɣ ad tuɣal JSK ad tleɛben warraw-is. Ouais. Ad leɛben warraw-is, mačči ad leɛben ɣef tikkulin. Neɣ akka? Ouais. Lɛeb xas, xas professionnalisme, maɛlic, lbeɛd, as tura wala ilaq ad nruḥ di tarwa n tmurt, mbeɛd professionnalisme, petit à petit, ad naweḍ ɣer ɣur-s, inchallah. Xaṭer tura aql-aɣ nɛedda. Dagi semmeḥ-iyi. Tanemmirt. Tanemmirt-ik. Isem-ik kan i leɛnaya-k bac ad Isem-iw Nurdin Silem, taddart Buhar. Xyar nnas. Umeddakel-nni-inek uqbel, amek i k-qqaren? Wa d akin ad Silem Nurdin, ula d netta Lkuzayu, kif kif ad nɛeṭṭel. Très bien.